Daj malo ovog našeg ponosi dik, naše spune. Voli? Evo Ojića. Ponosi dik, Vajkina. Zalastavno kreće godine. Neko. Kaže, ja sam kostur kreće godine. Aj, vidjet ćemo gore šta ćete napraviti. Hoćemo ih ganjati? Hoćemo. Prvo tiho, pa sve jače, cijela Bosna sada čuje. Same zarja stižu riječi koje mora da poštuje. Zaklinjete tvoja mladost, što je za te život dala. Mi ginuli nismo zato da prkosna Bosna spava. Svi tvoji šehidi šalju ti amanet, nemoj nama Bosno predavati rahmet. Ako budeš snena kao što si bila, ako se zauvijek nisi probudila. Prvo tiho, pa sve jače, cijela Bosna sada čuje. Same zarja stižu riječi koje mora da poštuje. Probuđena sva u krvi, punim glasom sada kaži: tebe Bosno, ko ne voli, drugu zemlju neka traži. Svi tvoji šehidi šalju ti amanet, nemoj nama Bosno predavati rahmet. Ako budeš snena kao što si bila, ako se zauvijek nisi probudila. Svi tvoji šehidi šalju ti amanet, nemoj nama Bosno predavati rahmet. Ako budeš snena kao što si bila, ako se zauvijek nisi probudila. Tako dalje. Sve sanjače krlije. Neke mračne sile spustile se sad i prekrile Bosnu i moj rodni grad. I prekrile Bosnu i moj rodni grad. Sarajevo, Mostar
na braniku Bosne, znajte dušmani. Herman, idemo. Lagano, ja. Iz pepela rasteš, Republiko ti, sinovi te nikad neće izdati, sinovi te nikad neće izdati. Sazin Bihać trupa, Žepa Čajniče, Bugojno i Travnik, s tugom osviće. Junak do junaka stoje sada svi, na braniku Bosne, znajte dušmani. Gradačac i Brčko, Odžak Modriće, Visoko i Breza, s tugom osviće. Junak do junaka stoje sada svi, na braniku Bosne, znajte dušmani. Bunkere gdje se četnici planiraju svoje zimovanje. I kako su bili uredili, uzidili, čak su i šparete bilo da je okolo. Ovo bivši četnički bunker. Zemunca. A sada je naš. Zimuju.
Sve od municije iz neprijateljske snaga i rasturaju ovdje. Nema lema, ne. Evo kad ti neke sve boga jedu. Kako Robert? Ovaj se vidio. Dobro, dobro. Nemoj snimati ovo. Sad ću prema... Nemoj ovo snimati. Jebem ti sestru Gusu! Ošljep ti Milju po fitilju! Jebem ti materin krst! Jebem ti s... Jesu ona jutro spukao, Bog, teo što ga snema. Da vičeš ti? Ajme meni, Znači, pogledaj. Zove Vladu u pomoć. a Vlada bi šuti.
Dvojka na prijemu. Kraj bunkera dužu ovamo lijevo, znaš. Pa ćemo mi onda polako probati. Karli će dole probati udrti, mi ćemo odavde biti podršku da udrti. Znaš, jer ovdje je vrlo zajebano. Prođi, vrijeme. Ajde, samo polako puzić. Samo puzić. Što više zem? Znam. Idite gore, sve sad nisi. Sad nisi skroz. Dalje i tišina se. Skroz sad tu da tuče. Ispod. Tako, uspijamo i da grijemo kamen. Ovako se grijemo kamen. I on se gore puši. Ovako ume gore dimljak. Ovo je prava juža. Ovi sjede na njega i tako ga griju. Gađa. Pa ne možeš odati. To bez ne troši.
Salih krenuo da. Ajde sad svi po 10 komada. Kad ja kažem. Stani! Opet, ček. Hajde, može. Puno prije. Govedo. Gdje je on tam? Evo sad. Ej, pazi, nemoj tako bez veze da pucaš. Ne može. Da, molim.